Төрүт күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эфиргэ тайм-аут спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп. Миэхэ бүгүн ыытарбар көмөлөөхтөр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов-Айдын. Дьэ, оттон сэрэппиппит курдук бүгүн биһиги билигин уһулла сылдьар Өрөгөй диэн уус-уран киинэ тула кэпсэтиэхпит. Бу киинэҕэ то биһиги этэргэ дылы чулуу убайдарбыт, кинилэр биһиги кыайыыларынан олоробут диэтэхпинэ сыыспатын булуу. Ол курдук биһиги улуу олимпиецтарбыт Александр Иванов, Роман Дмитриев, Байбал Пинигин уонна то улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин дьэ сырдык бу аатыгар сүгүрүйэн уонна то бу олимпиецтарбытыгар анаан дии улахан киинэ уһулла сылдьар. Оннуттан бу киинэ быйыл тахсыахтаах диэн эппиттэрэ. Ону биһиги бүгүн биһиги бу биһиги улуу олимпиецтарбыт оруолларын толорор кастинга ааспыт артыыстары уолаттары ыҥырдыбыт. Ол курдук дьэ Роман Дмитриев тахалыхайын дьэ Семен Лукин. Дьэ Семен Лукин Уус Алдантан төрүттээх Байаҕантай. Байаҕантай Танда дии. Танда. Аха. Сөп көрөгү курдук херэйигэр номнуо туохтар бааллар, кыра эчэйии бар. Эчэйии бар. Аха, сөп. Онон биллэр артыыспыт, кини упуттаах буолла дии. Гаврил Менкереп, кини булана биһиги олимпийскай чемпиоммут Павел Пинигин оруолун толорор уонна эдэр талааннаах, кэскиллээх артыыс, КВНчик дии Дьулусхан Андросов. Дьэ, үтүө күнү буолтар. Үтүө күнү. Дьэ, үрдээх элбэх киһи сэҥээрбитэ. Тоҕо диэтэр бу аҕыйах хаартыскалар тарҕаммыттара, кыра видеолар тарҕаммыттара дии. Онон туох киинэтэй, туох туһунан булуой диэн элбэх киһи хайыыр этэ, һылыктыыр этэ, ырытар этэ. Онтон бу Ил Дархаҥа киирэ сылдьыбыккытыгар дьэ элбэх киһи өйдөөбүт. Дьэ бу кырдьык улахан суолталаах киинэ, дириҥ ис хоһоонноох киинэ уһулла сылдьар эбит диэн. Эрэ опыттаах киһиэхэ Гаврилга тыл биэриэххэйин. Кастинг хайдах ааспытай? Уонна уопсайынан бу киинэ режиссерун туһунан, ис хоһоонун туһунан кыратык арыйан кэпсээ. Үтүө күннэн. Кастинг буоллаана интернет ситиминэн ааспыта. Ол курдук буоллаана интернет ситимигэр биллэрии тарҕатан баран Триумфка мунньан иккис этабыгар кэпсэппиттэрэ. Онно буоллаана дьиҥинэн эдэр дьону көрдүүллэр диэн этэ буоллаа дьыбат да. Ону мин Миэхэ киинэ режиссера Михаил Лукачевскай бу маны тарҕатарга көмөлөс эрэ диэн ыыппыта миэхэ. Кастинг материал. Онньур ханаан дии. Мин кини миин онньутар ханаата хуата, мин онньур ханаам хуата чылырга. Ону оланы дьээбэлэнэн мин ото мин кими атамай гыннааппын да диэн ыйыппытым. Онно бэйэбин маннык селфилаан баран байбалга майгын баран маны ыйыппытым. Ону э кырдьык диэтэ. Кастингга кэлээр диэбитэ. Ону үлэбэр оруобуна ити кэмҥэ үлэлээх буоламмын сатаан тиийбэтэм кастиҥҥа. Онтон ол кэнниттэн кэлбит уолаттары көрбүттэр этэ. Байбалга майгынныыр ким да суох диэн буолбута, онно все-таки эн кэлэ сылдьаар диэн буолбута. Бу турар хаатыска наһаа үчүгэй. Кырдьык даҕаны олох үйдүкчүгүн. Дии? Тутта хапта сылдьарын баттаҕын даҕаны бытыгын дии? Олоҕумна. Аха, сөп. Онтон эйиэхэ хин бир опыттаах булаан дии. Дьулуур диэн киинэҕэ эйигин көрбүппүт, мастардыы мастардыы уолу оонньообутун дии. Уонна оттон хин бир айыы уолун да оруолун толорбутун дии. Инник автобиографическай киинэҕэ оонньуур туохтааххын, опыттааххын. Онон буллаан мин санаабар туохта хаарбаҕа суох үчүгэйдик оонньуоҕун диэн биһиги хэрэйэбит, та билэбит даҕаны дии. Ол түнэ бу спортсмен тустуугу оонньуур хайдах эбит? Мастер дыһык мастер дыһык булла бат ари олордун да аны үчүгэй көрүҥнээх болдун битте. Онтон тустуук те олох атын булла. Мастер дыһыга холобура туох булла ди. Бир мүнүтэ иһигэр мүнүтэ аҥаарын иһигэр быһарыллар ким кыайара. Онно бир прием оҥордун, иккис прием оҥордун даана холобура кыайыны ылыахха сөп. Оттон бу тустуу диэн олох атын эбит. Отун туох булла ди? Үс период тухары Үс период тухары араас приемнары оҥорон, мускуйан, хайаан киһи элэһэниэтэ олох эстэр эбит. Бу соторутааҕыта бу аҕыйах хонуктааҕыта Триумфка Монреаль хыналарын устан бүтэрдибит. Дьэ үс биир тугу дии биир схватканы үстүү күн уһуллубут. Ол аата бу үс финалы 9 күн уһуллубут. Наһаа үчүгэй дии. Уонна туоха, холобура тустууга иһин биир анаан-минээн дьарыктаабыт буолуохтаахтар. Дии, көбүөргэ. Айтала Конечников биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик көмөлөспүтэ. Бу икки ый инниттэн Биһини дьарыктаан тустуу приемнарын көрдөрөн, ымпыгын-чымпыгын билиһиннэрэн, хайдаҕын тугун. Семен Лукин бэйэтэ эрдэ тустааччыбыт. Буоллаҕына биһиги Дьулусханнын улаханнык тустубатах дьоммут. Мин начальный класска дьоммут тустар этим. Ол онтум кыратык уһуктан кэлбитэ. Урукку быччыҥнар. Урукку быччыҥнар. Онньаатылар дии. Сөп, ону туох буолла дии? Тустуу диэн олох атын, этэргэ туох хатан тустубат киһи тута хара быраҕыллар дии. Хотя эрэ мүтээппэтик тутта сылдьар дии. Ону илин үчүгдүк ини чочуйуохха наада. Ол иһин икки ый быһа үөрэппиттэр эбит иһин. Билин кылгас видеону көрүөххэйин хайдах дьарыктана сылдьалларын. Бу көбүөргэ хайдах омуктары да дьарыктана сылдьар эбиккит. Ллойд Кизерен Юрити Рональд диэн Э бу кинэ оллубут дьоннор дии. Африкаттан сылдьар. Давай, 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 давай. Ага, давай, давай, диэн Дьулусхан аарар. Ага. Дьэ курдук шей баатыгар ити триумф өрөгөй спорт уораҕайыгар инне хаамый биһиги тумус туттар тустуктар бары дьартыналар күн аайы дии олору кытта тэҥҥэ дьартынаннахат дьэ тылы Семен Лукинга биэрэбит тоҕо диэн Семен Лукин туох биһиэхэ оттон элбэхтэ көстүбүт киһи тоҕо диэтэр бу иннинэ кубок НВК диэн күрэхтэһиигэ кыттан турар дии иккитэ кыттыбытын да биирдэ үстэ кыттыбыт үстэ кыттыбыта ол иһин онно да холор кыахтааҕын көрдөрбүтэ тутум эргииригэр даҕаны барытыгар дьэ кыттар этэ дии. Онно бэйэтэ этэр этэ урут тустуунан дьарыктаммытым диэн улахан этиини хитиспэтээм эрээри тон тустуунан дьарыктанабын онно үлэм хуох ин диэн кэпсээбитим дии. Аны мен Очолого хуох этэ. Хуох этэ. Онтон билигин дьэ артист идэтин. Иккис кинетигэр уһуллаа. Мин наһаа соһуйбутум онно үөрбүтүм испэр дии бу талыллыбыт эбит диэн дии. Кырдьык майгынныгын. Майгынныгын уонна Баҕар ол иһин буолуо дии. Бэйэн аналын буллаҕа дии. Дьэ кырдьык дьылҕан. Кэпсээ. Хайдах манна ханаммыккыны ким эппитэй? Хайдах кэлбиккиний? Хайдах анаабыттарый? Онтон мин эмиэ ити интернет ситиминэн билбитим. Э бэйэм баҕаҕынан дии. Барбытым. Ото бу иннинэ хапсыһыы диэн киинэ оһоллубутум дии. Федоров Никандр кинетигэр. Ээ, онно эмиэ баардын да? Аха. Онно Москваҕа баран уһуллан кэлбитим. Онно кылгас кадрга көстөн аһабын. Ол киинэтэ улаана бу 26 28 сентября тахсыктаах. Тахсыктаах дии. Ээ, наһаа үчүгэй. Оттон миэхэ эриэннэр дьоннор эмиэ бары хуруйаннар баран кастинг нааһыккынаа диэбиттэрэ. Аны ол кэллэҕим. А так бу кастингмытыгар үһүө этибит, үс уол баара. Үс уол баара дии. Биллибэт этэ дии. Биллибэт этэ бастаан аха. Доҕотторбор сүрэхпэр доҕотторум бука бары диэн кыттыбыт Роман Дмитриев оонньообут оруолга оруолга оруолугар оонньообут уол кэлбитэ. Уонна биир Агикига эмиэ Агикига студент уола кэлбитэ. Ээ, күстээх уолта кэлбитэ. Онтон ол Олору кыйтылаатаан. Актерское мастерство ааспыппыт эмиэ кыратык боруобалаан көбүттэр оннук бэрэбиэккэлээн тутан хабан. Уонна ол Этэҥҥэ ол киһи аха биллэрбиттэрэ. Hemen олох хаҥарара да олоруйбут ээ. Мен холор интервью бутум диэти кубакын быка. Оны олох нэһиилэ хаҥарар этэ. Билигин кедик артист тугар бэйэтэ туох практика үөрэтэр була. Батта күн аайы. Сөп, дьэ Дьулус хана кириэхэ. Дьулус хана биһи туох туохха көрөбүт дии. Comedy Comedy Club диye stand up. Stand up КВН диye кудук те араас маннык туохтарга дии. Буойун диye кудук. Дьэ хайдах бу эйгэҕэ кэлэн хааллын? Оттон Тустуу эйгэтигэр, аха. Бу иһиттэх хаама бүтэһигинэн ыҥырбыттар эбит миигин. Аны чэһин эттэххэ баша ити туохпун иһин ба. Тустууга ин олох чугаһаах киһибин. Этэргэ быраабаларын да билбэт этим, хайдах тусталларын, туохтуулларын баша билбэт этим. Ону киинэ уһуллаары сылдьар да диэни билбэт. Истибэтэҕим даҕаны билбэтэҕим, но оказывается, бля, то кастингнар иин булбуттар эбит. Ону мыңырбыттар хайаптарын олох тугу да билбэт этим. Ону эрэ һырыттым, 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 онтон Инстаграмҥа суруйдулар. Инстаграмҥа суруйдулар, онно буоллаҕына, короче, бу киинэ уһуллан эрэр маннык-маннык оруол бар, бүгүн бүгүн хараас бүгүн кэлэ харытар эн диэбит курдук. Бүгүн кэлэ харытар эн диэбит курдук, хайа-хайа бай-бай туох буолан эрэр харааза били те киинэ эйгэтигэр хин баабын буллаа дьоннортон ыйыттым ин туох киинэтэ били хин информация хомуйдум кыратык туох киинэтэ холлаары турар ким устарый хайдах буоларый диэбит курдук оннуттан тиийдим те көрүөхпүт туох буоларын били хайдара ол иннинэ били урут киинэҕэ улаадьыбытым дии мои белые ночи ол кэнтэн эмиэ холобур киинэҕэ ыҥыраһатыллар этэ ону бэйэм били улахан наһаа тардыһыым суох этэ чолорго улаханнык хайаабат этим ону этэн бараммын көрүөм хайдар маннык улахан масштабтаах киинэ инде санаабатаҕым просто мээнэ чэ туох ороһуллан эрэллэр кыракый быстах буолата бараммын көрүөм инне тиийдим тиийэн бараммын буллаҕына олох маннык хараазы били. Хайдар оннук туора хамыыһыйа олорор этэ. Элбэх паайалар этэ. Хайдара кырды долгуйду мин. Ханна ханна кэлли мин ханааты. Мин башы биле олох маннык кырт кэллэҕим дьэ хайда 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 киирди мин киллэрдилэр ин олот манна олор ин диэтилэр ин. Олорду мин онтон тэ кэпсээб маннык кырытык ону мана ыйыттылар хайаатылар кырытык ситуация билдилэр онньоон көрдүөтүлэр. Онон ножо туран эрэн биле кырытык туохтаабытын гынэтэллэр. Бу олох үчүгэй буолуо эбит ин диэтилэр. Татаан тустаан ох тиим булаа дьэ. Тон урут ин туста дьуатаан ох тиим чэ үөрэтиэхпит. Кырдык төһө түргэнник үөрэнэҕин аттан аа үөрэнэр инибин бүттэ бүттэ онно харазы илии тутуһан бараннар урра хайаан бүшүттэрэ диэн курдук. Дьэрэ билиги Дьулусхан дьарыктана олорор тугун көрдөрүөххэ видеотун. Хачайтына олорор этэ. Тустаа дьаны көрүөххэ бастаан. Дии, бас тустаа дьаны көрүөххэ. Бу өйдө. Кимдин тустаа дьаны оны? Бу ким? Египтянин уол. Хайа да олох бэккэ киидин атахха. А? Туох диэн хурах кэлбитэ дии. Бастакы дьарыккар хомурҕаҥын тоһуппут. А, хо, тоһоппотоҕум, хайаабытым. Бас иккис дьарыкката. Били партерга, били этим мин улаханнык үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Ону уллаҕына партерга маннык үөрэтэ хартахтарына манна кэннибэр тахан прием көрдөрөөрү гыммыттара. Ону маннык защиталанарга берме защиталаннаҕым диэн о. Ха бу үшүтү защиталанар эрэ пытайыбыт. Дьиндээхтии хайыллар. Онно хараасыппыт. Онно манан били грудной клеткам туга связкаларын растяжение балаабыта. Онно та хараза олох били туох паар били первую помощь оннуктар маныктар ону уон күнү баһа триумфка бээтигэр физиотерапия ааспытым. Э, ол дьиннээх спортсмен А, дьиннээх спортсмен кудаанам. Хадара ханаабар өлөддүм уже бүтте сыйылынным баһалаайын ханаабытым. Дьулусхан туох кырдьык этин хиинин хайаабы курдук ээ халыҥаабы курдук ээ олох быччыҥнарын этигэ тымырдара олох дьырылыы олорор дии. Хара хайда дьарыктаммыттарын икки ый уһаа дии. Бу Көрөн эрэ буолаттар. Бу качалкаттан. Эт хаан өттүнэн эмиэ хайдыбыттар уонна оттон тустуу албастарыгар чочуллубуттар. Бу. Бу манна туох этэ? Холобур, понедельник, среда, пятница тустуунан дьарыктанабыт. Вторник, четверг, суббота качалка. Онно өссө ол вторник, четверг, суббота холобур качалка сарда буоллаҕына киэһэ актерское мастерство буолар этэ. Энник нэдиэлэҕэ сэттэ күн. Э, алта күн. Ошо барат түнэ хайдыбыт эбикке патта. Же күүс уох, күүс уох тустуу диэбит. Ол быһыгар туоха артист тугар берсе. Үлэбит курдук иддэр диэбит. Ото Гавриил, ити мастарды ити жулуур диэн кине аллыбытын же. Онно эмиэ эни куду жартамытын да. Онно олох эрдэттэн сыл аҥаара баарыттан алта ый быһа дьарыктаммытым. Ол иһин олох дьиннээх спортсмен курдук этинди быһын таһа. Бу хырыга буоллаҕына ити театральный сезон кэмэ буолла дии. Уонна өссө атын киинэҕэ эмиэ параллельно уһулаадьыбытым. Ол иһин графикпынан сөп түбэспэккэбин уолаттарга тэҥҥэ хатаан чүдүк дьарыктамматым ээ. Онон бэйэм баҕарбыт формабар хатаан тиийбэтим. Ээ дии. Өссө эбиэххин сөп Өссө эбиэхпин сөп Наһаа үчүгэй дии. Ити холобура Голливуд артыыстара эмиэ не курдук уларыйаллар дии. Батта араастан. Ким эрэ диэн бар Кристиан Бейл. А, Кристиан Бейл дии. Хүрбэ киилини бараҕар. Хүрбэ киилини бараҕар, ырар, онто ханыр уойар. Олох трансформер курдук олох бэйэтэ дии. Онду курдук биһи үөрэнэн эрэр эбиппит. Дии спортивный даҕаны киинэлэри уста устар буоллулар уонна Россия таһымыгар дии олох күүскэ ити дьулуур киинэ билиннэ. Билин холобура туохха самолетна көтөн иһэннэр кытта көрөллөр дии. Барытыгар баар дии. Барытыгар баар эбит. Онон шөй бат ньуччалыы да таххыбыт, хахалыы даҕаны туга барытыгар баар. Онон былаана көрүн. Оннуттан Бу бу кинебит эмиэ былаан быһыытынан Россияра буолбакка тас тас дойдулар. Той таха тустууну хэҥээрэр омуктар буолнайдар. Бу хаха эрэ буолбакка, Россия эрэ буолбакка атын дойдулар эмиэ тустууну хэҥээрэллэр. Ол иһин онно биһиги олимпийский чемпионнарбытын, олимпийстарбытын билэллэр. Онно били тустуу туһунан элбэх киинэ хоох эбит. Оннук аа. Интерес баар. Били биһи холобур амастан хаҕылыырбытыгар, хайыырбытыгар хим бир били кыратык киинэйин көрөхпүтүн наадата примерно маннык буолар, маннык буолар диэн ону били икки-үс эрэ киинэ баар этэ. Олох били үчүгэй. Маны көрөн оннотон та оннотон киинэ хоох диэбит кутугар кырдьык хоох этэ. Ону туох буллаҕа дии. Холобура бу хаханы аттаппыт дьоннор булла. Бат аан бастан. Холобура урут булана онно курдук улахан аттах буоллаах дьоннорбут аан дойдуга биллэр дьоннорбут уохтар. Ону Хабеска Союзка холобура сүмэрдэмэ хамаанда киирэргэ олус уустук этэ булла. Урут буллаан бэйэтэ Аан дойдуну аан дойдуга бастыҥ булуоххун наада дии. Туох баар Советского Союзка бар. Ону буоллаҕына биһи уолаттарбыт һылай үс киһи. Атын дойдуттан буолбакка Советского Союзтан үс киһи биир олимпиада бараллар. Үһүөн бараллар, ону үһүөн мэтэллээх кэлэллэр. Дии кып кып кыра республикаттан. Ону ол туһунан маннык улахан киинэ уһуллара хайаан да наада этэ. Онон эһиги этэргэ история киирдигит. Дии утун барыта этэҥҥэ буолуо, этэҥҥэ түмүктэниэ диэммит эрэнэбит буолла. Дьэ, Ил Дарханныын көсүү. Инник Ил Дарханныын көсүөхпүт диэн санаа маханаабыккыт дуо? Оны хайдах көсүү ааста? Дьэ, хэмэнтэн хагалыахха. Төһө долгуйдун? Эмискэ эмиэ WhatsApp-таабыттара группаҕа. Эбиттэн киһи Ил Дарханныын көссө барабыт диэн. Сөп диэтэхпит дьэ. Онно сыр туһун туун кэпиппит көстүүбүн сборная кенин. Онно ол киирэммит Ил Дарханныын көссөн. Үчүгэй бары маарынныгыт диэбитэ. Ээ дии. Туу баҕардай. Киинэҕэ табылыннын диэтэ. Бэт үчүгэй үчүгэй туу быкыт диэтэ. Жанрдаах кинини. Тустуу туһунан. Үчүгэй. Дьэ Дьулусхан. Бастакы көрсөөн була инник кабинетигэр. Аха, аха, бастакы умуллаҕа дьэ. Атын бile туох этэ. Тэ эрдэттэн кыратык примерно хэрэппиттэрэ. Примерно маннык барыахпыт, хайыахпыт, ол иһин если что начкулаарын иннеби курдук. Онтон эмискэ хова абаддыбыт иннеби курдук тиийдибит. Харазы таҥаспытын холу бу Гаврилга мунну отдылар Маарната хатата петнес буллаҕа улахан. Биле шөйдүк көстүөх ханаада бу дип серьезный проект оҥоһулла деден көдөрүөх ханаада диэн. Таҥаспытын кэттибит, хайаатыбыт, харазы көтүтэн тиийдибит, киирдибит. Онно киирэн баран онтон киирэн кэбитэ долгутуулаах оҕус этэ. Хаддара били Атын бастаан эрэ чэһин так бастаан эрэ долгуйбуппут. Онта хаддара кэпсэтии хаҕаламмытын кытта ити режиссербут Михаил Лукачевский били киинэ туһунан инкэстээн киирэн барбытын кэннэ уже хаддара били ну маннык олорор курдук буолла. Все тигуле кэпсэтэн эсэтэн иин диэби курдук иин. Түргэн баайдык ааспыта кэпсэтии. А ты говорил? А ты меня ровно эти күн проба грима күн этэ. Пал Палыч муннун кэтэрдэллэр миэ маннык сүрдээх ыарахан. Ошону кине оларгар аты муннулар. Классическая гримнэр. Олох. Бу хаха эригер хаха эрин кинетигер туттулла илик грим экспериментально туттулла хазар билигин силиконовый пластический грим. Оны миэхэ манна муннугар хоҥоруубун улаатыннаран береллер. Пал Палыч муннун курдук. Ол муннубун кэтэ олордохпуна. Бардыбыт, иддахаҥа бардыбыт диэн була буну. Ол муннун кэппитинэн барды. А, хитете хуок өссө. Хите бүтэлик бүтэрэлигинэ, гриммер бүтэрэлигинэ. Бүтэлик гримнах барыма. Диэн онно аймагам бөтө ол бута тыпыга тиен онно таҥна охсон. Киирэн. Харазы бастыгы тээскэ Бастыгы тээскэ Гаврил элбэх киинэҕэ уһуллаһыртаан. Дьэ, бу иннинэ Ил Дарханын көсүһэ дьүтүн дуо? Холу Дьулуур киинэтин кэнниттэ, Айыы уолун киинэтин кэнниттэ, өссө да элбэх урууллаахаммыт. Оһох бу бу анаатаха киинэлэринэн кинини кытта көрсө илик этим. Олоҥхо ыһыаҕар мындык холобура туох культурнай тэрээһиннэргэ көрсөөчүм буолла дии. Ото киинэ өттүнэн бу маҥнайгы көрсүү буолар, онно кабинетигэр эмиэ маҥнайгы киирии буолар. Долгуйдун. Үрдээх хадар долгутуулаах этэ бэйэтэ эмиэ. Дьэ наһаа үчүгэй. Ол ата биһиги Ил Дархаммыт эмиэ суолта биэрэн батта иһин ыҥыран дии бачча ыгым бириэмэҕэ иһитти көссөөн дии баҕа санаатын этэн ол ата киинэ хайаан да табыллыахтаах онуттан өйөбүл баар буолла бары өттүнэн дии сөп дьэ уонна маннык түгэн буола сылдьыбыта да холобура Дьулус Хааны кэтээн көрөбүн ону холобура таах себе манна киирэн олох тулуйу уохпун диэн а тоҕо диэтэ спорт диэн олох уустук булла батта күн аайы күн аайы күн аайы дьэртини ханан Отон оннук ханаалар хуохтар этэ диэтэхпинэ албыннаабы курдук буолуом. Химби киирэн ылаллар этэ. Тоҕо этэргэ билэ этэбин дии. Мин холобурча спортунан та урут футболлуур этим, боксанан да дьарыктанар но билэ этэргэ ылы маннык тренажерка хадьан били олох атын накалба. Атын накалманы ону өссө параллельно били ыйаһан бараһадыбын ба. Били сразу көрөн баран эрэпиттэрэ. Дьэ Дьулуска, итини биһиги кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Билигин былана кылгас мүтэ реклама көрүөххэ, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт доҕот. Онтон ыйытыылары ылыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии. Бүгүн биһиги дьэ өрөгөй уусуран бу киинэ туһунан тула кэпсэтэбит. Бүгүн дьэ бу киинэҕэ сүрүн оруолу толорор уолаттар кэлэн олороллор. Дьэ. Ыйытыыларгытын сотору кэминэн ылыахпыт. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийэн кэлээрин. Дьэ бу биһиги Дмитрий Петрович Куркин кэриэһигэр, дьэ, уонна Роман Михайлович Дмитриев кэриэһигэр эмиэ бу киинэ уһулла сылдьар. Уонна билигин биһиги киэн туттар дьоммут Александр Иванов, Байбал Пинигин эмиэ бу киинэҕэ этэ бар булуохтара, кинилэр оруоллара эмиэ манна сүрүн оруолларыгар киирэр. Уонна бу тренербытын ким Иннокентий Лукачевский дии? Луковцев. Луковцев, прости, Луковцев толорор дии. Ити туһунан. Кини эмиэ кастинг хайдах ааспытай? Элбэх баҕалаах бар булуохтаах. Ону туу. Биһиги билбэппит эти кастингын хайдах Или тутам кини болар диэбиттэр Луковцев. Көдьөөбүттэр, көдьөөбүттэр буолуо. Мин эми дьигинэн испэр урут ханыыр этим бу Коркиҥҥа олох бассар диэн. Дьулуурга эмиэ үчүгэй оонньообута тренер оруолун дии. Уонна ити Айта диэн киинэҕэ эмиэ олох этэргэ дылы барытын үчүгэй баатык оонньуу сылдьар дии. Туох баар оруолу барытын кыайар кыахтаах киһи диэн ханыыр ханыыр дьибитин Коркин оруолу таах толорор. Кини бэйэтэ дьүһүнүнэн майгынныырын ааһан ити миэхэ мунну оҥоһулларын курдук киниэхэ эмиэ пластическай силиконовый грим оҥоһуллар. Онон кырдьык ити хаама сөптөөх быһаарыы буолбут. Дьэ, Иннокентий Луковцев Декоркин оруолун толорор. Онон кини бу иһи үчүгэй тандем буолахат ити спортивнай кинэҕэ. Дьулуурга ньууртахат. Ол иһин дьэ Дьулус Хааннаахтан элбэҕэ кэтэһэбит. Эйини олус интэриэһинэй буолар. Иһини хайдаҕын ньургут. От хэмэн кэпсээ. Холобура эн урут тустунан дьарыктана сартаҕын дии. Онтон билигин холобура киинэҕэ онньуур төһө ыарахан эбитий? Онон кэнни кэлин наһаа тустуба буллаан батта. Кэлин оскуола оскуолаҕа дьан тустар этим. Онтон бу киинэҕэ буллааны бу бастакыбын бастакыбын уһуллаа дьабылаам дии. Уонна кадр за кадром чугастан усталлар, ыраахтан усталлар. Наһаа элбэҕи хатылыыгын. Өр бай бириэмэ барар эбит. Биһиги съемкабыт тоҕустан хааланар, онно түүн иккигэ бүтэр диэбит. Түүн иккигэ устаҕыт дии. Олох күн аайы да. Ыарахан туох бу хайыны бочаны эмиэ устаҕыт буолаа дии. Уонна ити режиссергут Лукачевскай этэринэн туох дии. Барыта 3D дизайн бо туох боҕо дии, графика боҕо туох боҕо дии. Ити итиннэ кимнээх көмөлөһөллөрүй? Холобура соҕурууттан эмиэ холобура үлэһиттэр бааллар дуо? Иннэ туохтар Москваттан уонна Санкт-Петербург куораттан үлэһиттэр кэлэ сылдьаллар. Ыалай маннык команда диэбит курдук хаста киһи бile этэргэ ылла бile Михаил Лукичевскай эппитин курдук бу российскай даҕаны Голливуд даҕаны бile стандардарыгар эппиэттиир киинэ буолуохтаах диэн олох крутой камеранан уста сылдьаллар. Бile маннык там биһиэхэ оһох буоллаах би улаханы баарсыбаппын ии камераларга просто ник диэбиттэрэ аны камера оһох бile специально спортивный кинилэр устар иин камера диэбиттэрэ бile биһиэнэ бile түргэн иин баай буолар ба түргэн тэ түргэнник хамсана экшн камера экшн камера кырдык бытаардыллан хаддар бile оҥорон детальларын бile бросоктар иин ба ол бросокка им бile олох үчүгдүк көстөрүн хайыырын курдук иин күүстээх команда үлэлии сылдьар ол Москваттан Питертэн кэлэннэр уонна били ити Монреали оҥорорго диэн триумфу буллаҕына маннык аҥарын тугунан тардыбыттара зеленка зеленка диэн ааттанар маннык от күөх дьүһүннээх материал ол онон тардаллар уонна ол тула дьэ маннык албынны албынны маннык усталлар уонна в итоге ону барытын ол зеленканан уһуллубуттарын 3D оҥороллор. Ээ, дии. Улахан Дьиннээх курдук. Стадион курдук оҥороллор. Вот Гаврил билэрэ Володя, арый ураты да? Ураты бää Володя. Холобура, ити Голливудтар усталларын көрөбүт ти. Ютубка им балар бытта. Туора маннык от күөх хыттыы кытта кэпсэппиттэрэ бөрө буолан аалар, эһэ буолан аалар бытта. Почти ону курдук. Ээ, дии, тоҕо Маннык көбүөр бар, тустуу көбүөрэ. Уонна кэннээҥи фоммут ол зеленка харамакей тардыллар турар. Ол онно Ити Монреальга буолбут көрөөччүлэри сөргүтэн, восстанови гынан хаартысканнан хас биирдии киһини оҥорон, эптэ хас биирдии киһи хамсаныытын тугун оҥорон ону куган биэриэхтээхтэр. Ээ, наһаа үчүгэй. Биһиэхэ ыйдылар дии. Ылыахха, бастакы ыйытыыны ылыахха. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эпири Николай, спортивный биэрибит таккыбытыгар чэпчээтибит сахалар. Дьэ уонна бу эпииргэ таххыбыт саҕана аһаҕа дэппит олимпиецтарбытын оонньуур уолаттары эҕэрдэлиибит. Уус Алдантан Сандаман дьаакына. Ити соҕурууттан диэн иһиттибит. Дьэ, Байбал мунна табылыннаҕына, кэннинэн чугуйбатаҕына, олох оруолугар киириэҕэ. Уонна ити киигэрин көрдүбүт. Дьэ, аны Александр Ивановка тиийэбит. Александр Иванов улуу японнар ааттаабыттара. Ону Японияҕа баран уолларын дуу, хайдах дуу диэн. Аны бу земляктар Сэбэҥҥэ тиийэбит. Роман эмиэ биир чаҕылхай тустуук буоллаҕа дии. Атахха киириитэ бу түргэнэ. Дьэ, иранец Дежевадины сордообута дии. Кып-кыра киһи. Ону Дежевадио ким, ким оонньууруй диэн. Уонна итиччэ тиийэн баран Сэмэнтэн ыйытабын. Ити Николай эттэ, хайдара аналын буолуох курдук диэн. Онон кэнэҕэскитин артист буолан Уус Алданнар аатырдарым буоллар. Махтал. Сэр махтал. Дети олус интэриэһинэй ыйытыҥы махтал. Кырдьык те артистар бэйэтэ утарсааччылар бытын. Мене японец. Японец, сопернигым. Акира Куда диэн ааттаах. Ким толорорый? Кини боллааны Романов Роман толорор. Э, бэйэби киибити. Сыркаал Японията кэлбитин дьэ. Хацкаало японец кудук этэ. Марынныр. Жапон кудук. Дьэ, антайынан утарсааччын. Мені уллаҕына ким? Юдзи Такада. Юдзи Такада диэн Япония эмиэ. Кини мен маннааҕы уол. Тамынык улахан кастинга аспыт уолаттар бөх. Жапон кудук эрэ. Бээтэ так туох инник хааннардаах уол. Ээ Маннык Төрдүлээх. Төрдүбэр короче били киин маннык бааллар диэбитэ. Сөп сөп. Хаскаларын хотору көрүөхпүт дии Япониястын тураргы ким Гавриил утарсааччын Мен утарсааччым Ллойд Кизеры манна Суфуга үөрэнэ сылдьар медфакка үөрэнэ сылдьар студент. Ээ дии. Мен Бэйэтэ Африкаттан төрүттээх. Уганда. Угандаттан сылдьар. Үөрэнэ кэлбит киһини Крокодиллары кытта тэҥҥэ улааппыт. Аты бэйэтэ тустаах дьубутин. Сөҕө сылдьар маннааха иһигэр астына сылдьабын диир. Бэйэтэ эрдэ тустаах дьубатах. Эмиэ Айтала Конечников дьаһайыытынан тустууга сыһынна. Онон дьэ кырдьык туох эбит аа. Интэриэһинэй эбит дии. Мин көрдөхпүнэ ити олох тустууг уолаттар курдук ити. Онто икки ый иһигэр үөрэммит уолаттар. Икки наратөр олох хатыҥыр баа буол этэ. Оттон те дьарыктанан били боруода буолан олох. Аны түгэни хайдар. Дьонон көрдүгүт ити икки ый иһигэр инник улар диэххэ сөп. Онон кытаатан дьарыктанан хаһан даҕаны туох хойут буолбатах доҕоттор. Бу уолаттар эмиэ холобура тустууга бу көрөбүт. Олох чоппон курдук дии. Ити. Куда куда тура. А куда бу. Хада хэмэммит даҕаны быыта таата Бу дьулусхан турар да? Оо, кытыктыта. А так эти японец буолбатах эти японецка таккары четыре-финалы им баһалаах этэ. Ити не ким оонньуур ити? Ити эми студенттар. Студенттар дии. Омуктар. Ити египтянин да тоҕора инди курдук. Өссө биир ыйытыыны ылыаххайын. Ити утарсааччыларбыт омуктар туһунан кэпсээтибит дии. Өссө биир ыйытыыны ылыаххам. Алло. Алло, здорово. Үтүө күннэн. Коля, здорово. Аха. Ыйытыгын. Төһө бу исторический факторы, фактордары тутуһаллары итинэҕэ, ити, например, бу көрбүтүм формаларын олоҕотун Монреаль буотах, онтон төһө маны Хрущев көрөрүй дуу, кими сценарий, сценарий көрөллөр. Сөп, махтал. Ити Эрхан Константинов спортивный журналист, статистик хайата ыйытытын биэрдэ. Төһө кыдьык Таҥнар таҥаспыт таҥнар таҥаскытын уонна уопсайынан уруккуну тэҥнээн бу холобура интэриэһинэй бу факторы тэҥнээн көрөллөрүй. Инне көмөлөһөччү бар дуо? Ата билэн туран бир художниктар үлэлииллэр. Художник-постановщик диэн бар, художник по костюмам диэн бар. Ону иһин бир оччотооҕу кэм таҥаһа, саба, туттар тэрилэ хайдаҕын барытын онон түбэһиннэрэн тутта сатыыллар. Ону холобура биллэри тарҕана сылдьыбыта эмиэ WhatsApp-ынан интернет ситимигэр ким оччотооҕу таҥастаах, туттар һээкэйдээх, баһаалыста киинэ уһуллуутугар көмөлөһүҥ диэн. Оттон бу ютубка бар видеоларын иһин холобур иһин бир көрөбүт боди хайдах буолбутун схваткаларбытын иһин көрдөххө иһин тамарынаталлар. Мин тутуһаллар дии саныыбын. Сөп, сөп. Мин бартын. Холобура, мин борцовкам оруобуна Пал Палыч Тимон Реалга киирсибит борцовкатын курдук. Ээ, ди. Дэ харска хоҕо битте. Онто ыытын дии хатаҕа. Оҕор не бер Сөп. Онто ти борцовкаҕа хантал букканы? Ким эме булан берен? Костюмердер булан бедахтар. Булан бе. Бэм көрдөбөтам, оны ханта бу бутарым беппин. Сөп. Отонон бартын тутуһаллар, барта Тун элбэх тугу астаҕа дии бат холобура Александр Иванов Павел Пинигин эми бу сценарийын көрүүтүгэ бартыга бааллар этэ бат. Дии бартын кинилер нөҥүө барар буллаачы. Дии тугун көрбүппүт биһиги эмиэ хаатыскаларын бартын сценарийын ааҕалар оллорун ити Михаил Пахомов, Леонид Спиридонов, спорт министрэ ССП директора бары холобура кинилэр эмиэ кыттыһыннарбыттара сценарий хуруллуутугар Оны киинэ хайдах барарына барарын дии. Уна эһигини кытта эмиэ көрсө дьибиттэр батта. Дии. Ону туох дииллэрий дьэ? Александр Иванов эйигин көрдөҕө дии. Баттыкын туох диэн кэпсэтти? Отон кэлбитэ. Уонна кэлэн баран буллаҕына хайаабыта. Дьэ көрдөр диэн буолбута. Тахыппыт залбар бу көрдөрбүтүм. Маннык били үс период үһүндэрин барын тустан көрдөрбүтүм. Ити кимнин Юдзи Такадалын, онну Таолун инэ Микиси дьоннорун көрдөрбүтүм, көрдөрбүтүм. Ол кэттэн көрбүтэ, туораларынан ыҥыран ылбыта, онно үчүгэй баатык били хайаабыта. Чөй диэбитэ, алҕаабыта, хайҕаабыта, маладьыас диэбитэ, оннуттан били кыратык үөрэппитэ. Мин маннык гынарытым. Бу маннык кини гынарын барытын үөрэттэҕим димин дигин. Ону просто маннык гынан иһэммин мантан хабан алабын, маннык тутабын, били стойкабар туран эрэ мен маннык движениелар оҥоробун, маннык Еще батык бартын маны кэпсээн хаһан биэрбитэ. Ровно били съемка хаҕылнаары турдаҕына этэ. Ол иһин били үчүгэй баа туохтар этэ, наставлениялар этэ, советтар этэ диэбит курдук. Наадалаах үбэлэр ыллаҕын. Аа, ол мотивация курдук буолаабыта. Мен долгуйбутум аҕай. Хайдах эрэ били туох тиэҕэй курдук. Аны улаханнык маарынаабаппын билэбин ба. Атын да дьоннор бары хуруйаллар маарынаабаккын маарынааккын билэбин маарынаабаппын. Эп оҥордулар. Билэбин маарынаабаппын ону тэтэргэ ыла то эбэһээт оттон маарынахтаахын ньым буоллах буолла. Сахим маарындыгын ээ. Дьэ, дьэ уоскуттун дьэ. Бастакы киһинник киһи. Дьэ, Гаврил, дьэ, улуу Папа Ласпинигиннин ами көрүстэҕин аха. Биһими көссөө жуппут, маҥнай көссүүбүтүгэр бастакы замечаниета бытыккын кырын диэбитэ. Бытыккын харбыйан биэрдибит. Саатаха мин онно Алексей Романовка атын киинэ уһуллаа дьубутум. Онно былыргы киһинэн ньурба манан бытыгым уһун этэ. Онтон буллана тутан хабан көрбүтэ эппин сииммин футболкаан уһул диэбитэ. Өссө дьарыктана түһүөххүн наада эбит диэбитэ. Ону бile ол киинэ уһулла сылдьар буоламмын олох үтэ-үтэ кэлэр этим дьарыктарга. Ону аһсырдаттан эмиэ киэһэҥҥэ устубуппун араа киинэни. Онтон буоллаана иккис көрсүһүүбүтүгэр уже приемнарын көрдөрбүтэ. Онно ок формар киирэн эрэбиккин диэн хайҕаабыта. Ол кочергаатын көрдөрбүтэ, норуогун көрдөрбүтэ, коронайдарын барытын туох фишкалардааҕын тугун барытын секреттэрин арыйан биэрбитэ, сүбаатык сүбэлээбитэ, амалаабыта. Онон алгыһын ылбытым. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Байбал Пинигин этэргэ дылы 4 сыл тухары аан дойдуга ини биэрбэтэх киһи. Үстэ аан дойду чемпиона буолар, онтон хобуруччу, онтон төрдүһэр Олимпиаданы кыайар. Дьэ, инник көрдөрүүлээх киһи аҕыйах буолуохтаах. Онно оттон кини ортоку ыйааһыҥҥа, дии. Сөп. Халгыы оннотон бэйэҕит туох инники былааҥҥыт? Холобура, төһө үчүгэй эбит диэн холобура артыыс оруола. Гаврил этэргэ хим бир ол хайысханан барарын биллэр бат да дии. Өссө туох оруола баары дии буолтаахын дии. Аты хэмэн туох баҕанала эн ханаан билиэппин баҕара. Табы биһи хаҥылдан эрэбит. Дьэ көрөн истэн дьэ билэн эрэбит. Бу билигин хаҥанду тустуубут эрэ тустуур тугу аста. Кыраҥ эрэ бүтте дьэ Дин дьэ актерский мастерство кийдаа дьэ. Билигин холобура Хаамый ыарахан. Миэхэ хаамый уонна Дьулусхаҥҥа хаамый ыарахана ааста. Тибэҕэ киэнэ кэлэ. Оттон Хэмэҥҥэ хаамый ыараханы дьаһаҕална. Дьэ Хэмэн. Хайдах эбитий? Уопсанан. Халгыы манан дьарытыныхан баҕараҕын дуо? Уопсанан. Артист идэтинэн. Олох билбэтим ээ. А так ти Арман Дмитриев командатаннар ол майгынныгын диэннэр кэлэн буһуллаартаам дии. А так о пока билбэтим. Барыта уһуллубутун дьон хына була кэлбитин кэннэ дьэ киирие була батта дьэ халгыы үлэлиибин да үлэлэбэппин да батта дьэ. Онон эйигин кытта маннык анал Кимнээх үлэлииллэрий? Холба бу артыыс идэтигэр эн сыһыана суох буоллаҕын дии. Аха. Ити ити итиннэ. Антон. Антон, Антон Батаков үлэлиир утатын барыбытын кытта. Мунньан эмиэ группаҕа хайаан бары дьарыктана дьылпыт. Курс диэбит Курс. Ээ, оннук эмиэ үөрэтэллэр дии. Онно кинини дьэ дьарыгын ыргыта. Бэйэтэ Кыыллары көрдөрөҕөн, эмиэ маннык. Ээ, наһаа үчүгэй. Спектакль көрдөрөҕөн, ураты атын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт уонна ыйытыылары ылан хаалыппыт. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр иһит Time Out спортивный биирини көрө истэлэр оҕут, ыйтыылары ылан саҕалыыбыт 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн харса суох уолаттарга эрийин. Дьэ доҕор, бу хайыны быһа күүстээхтик уһулаллар уонна оттон бу сыл бүтүүтүн саҕана дьэ үрэхтиэхтээхтэр, ону бары долгуйа кэтэһэбит, дьэ өрөгөй диэн киинэ дьэ Россияҕа, Саха сиригэр уонна оттон аан тас дойдуларга эмиэ тарҕаныахтаах. Онон дьэ бу хаамай оттон биһиги киэн туттар дьоммут үс олимпиецтарбыт туһунан дьэ бэртээхэй киинэ буолуохтаах диэммит оттон бу эмээр кэтэһэбит. Дьэ онтон эһиги хаһан уһуллан бүтэҕит диэбиттэрэй ити туһунан хаһан ҥыһы тылы уһуллаҕытый? Уонна хаһааҥҥыттан монтаж үлэтэ хааланарый? Дьон дьоҥҥо арый туох курдук билиһиннэрии курдук. Ото от ыйыгар дылы уһуллан бүтэр киинэ. От ыйыгар дылы дии. Ото мин тус бэйэм холобура смена маҕайах. Төһөтөххө Павел Пинигин оҕо сылдьар эмиэ көстөр. Онон буллаана киинини быһа холобура Павел Пинигин обраһа баар буоллаана мин түөрт гыммыт биириттэн кыттыһабын. Бүтэһик кэлэбин. Сөп сөп. Оччоҕо кини кыра сылдьаллара да улаатан иһэллэр. Оҕо сылдьар. Онно ми туспа кастинг буолбута дии оҕолорго. Туспа кастинг буолбута. Бу Дьокуускай куораттан сылдьар Айсар диэн уолу талбыттара. Сөп. Оттон Дьулусхан хаһан бүтэҕиний уһуллан? Мин ити оҕону им барытын бэйэм онньуохтаахпын. Барытын бэйэм онньугун. Барытын бэйэм онньугун диэн буолбута. Иннэссе киилэ түһэриэхтээхпин. Билигин уончаканы бараҕам олоробун уже. Уонча киилэни түһэрдин Уонча киилэни түһэрэн баран ону бу Чурапчыга барыахтаахпыт. Онно 16 17 хастаах оҕо буолуохпар Өссө түһэриэхтээхпин. Оннуттан оннук курдук. Айкы, хэмэн, онто эйин кимэн юрий? Мин былаана июнь бүтүүтэ почти бүтерим була. Миэнэ эмиэ Биир инэн бүтэҕин дии чаҕыл. Кылгастык көстөбүн эмиэ. Тугум аҕыйах смена дииллэр да. Очо олох толору биографиялары бата көстөр эбит. Кыра дьахтарыттан дьыл. Наан интэриэһинэй эбит. Сөп. Вот эти эчейигин ханналдын? Бу эчейибин дьарыктана сылдьан. Толка киирэн иһэм. Эй, атахха киирэн иһэммин толка хааллым. Ну, сөп сөп. Де хэмэн тустаха дьаҥын туох этиилээх атигини? Хаам улахан ситиилэрин. Хаам улахан ситиилэрим Афанасий Заводской аатынан республиканскай эмиэ туох булааччылар турнирдар турнирдар онно постоянно истилээччим ол биһиэхэ нэһилиэктигэр оҥорор этэ Тандаҕа дии Тандаҕа онно мислэҕин дии республикаҕа холобура уонна улахан Дьокуускай кэлэн сөп биһиэхэ эрийдилэр өссө эрийэ турун үтүө күнүнэн дьэ Уйбаан Лаврентьевич Аналарбын этиим эрэ бастакытынан Ыспасымыаннар бары туох да өйдөөх бэртээхэй этикалаах, культуралаах саҥалар эҥэрэ лоп-бааччы дьоннор. Ити Арман Дмитриевин, Павел Пинигинин, Уйбаныабын сэттэ. Дьэ бу манна бу дикция диэн боппуруос баар сэттэ. Дьэ бу дьоннорун туох да бэртээхэй баҕатык саҥанан иҥэрэн кэлбит дьоннор сэттэ. Арааһынай бу политикаҕа иһин барыта тахсыбыт дьоннор. Ону маны хайра үт түгэл чааһыгар куолас этиката баар буолар ити бастакыта. Иккиһинэн, Коркин диэки күҥҥэ аҕыйахтык саҥарар киһи этэ бу. Наһаа элбэхтик саҥарбат киһи этэ. Уонна сүрдээх батарыта көрөн киһини сүрдээҕин салыннарар кыра оҕо орто саастаах дьоннор киһи толлор киһитэ этэ. Дьэ бу киһи утары кэлэн туран саҥарар этикатын урукку хаалбыт куолаһын хантан эрэ булан эмиэ туһаннаххына бу дьикиинэҕэ саамай улахан политиката ити буолуон сөптөөх. Иһэн аахайдахтарый. Сөп, махтал. Халгыр ебит 32 00 66 32 11 66 немеден. Аха. Дere тыл тылларын өстөрүн холобура истен үөрэтэҕит ту эбитер хайдах баарынан этэҕит. Үөрэтэн ба. Аха. Барытын холобур. Куолаһын. Тети Коркин эттилэр дии. Аны мин истибиппинэн буллаҕына туох этэ били Коркин бэйэтин дьиннээх аймахтарын, племянниктарын, били аймахтарыттан бу режиссердар иин бараннар били сүбэ амаланнар, истэннэр, хайааннар, били барытын олох хуруна сылдьаннар, ол кэннэ бидде били ити барыта сценарийга тиһиллибитэ. Онно ол сценарийынан барар диэк. Ол курдук эмиэ бу Быба Пинигинна, бу эмиэ Роман Дмитриев эмиэ дьонуттан ыйытан хайаан, Александр Иванов эмиэ тугун ити барыта сценарийга тиһиллибиттэр. Ону да биһи уже сценарийынан барабыппа диэбит курдук. Сөп, сөп. Сөп. Аха. Онтон бу холобур киинэҕэ уһуллаҕыт дии. Онтон эһи бэҕэт сүрүн үлэлээх дьоннор булахат дии. Хэмэнтэн урат. Үлэлээх эбит. Үлэлээх да. А ханна үллигини билин? Билин Тандаҕа үллигин ол Баянтайга. Губ ЖХ. Э, киирбитин дии. Э, Исы болла. Э, молодец. Отпускабар кэлэн. Ата иһи Жулусхан эми ханна үллииритин дии. Мин мин буллаҕына туох ведущий, тамада, реклама. Э, тугун уох дии. Основной маннык конкретный үлэм хоох. Э, ол иһин бэйэм билэҕин булла. Хайыны баһады уллохуна. Оттон наһаа бэйэм билэм диэбин. Бир график бар. Гаврил Мен олоххо театргар үллүүбүн. Э, онтон эн туох буллай батта. Кинаа улла бахана иха утары бараллар батта. Утары бараллар гынан баран эме кэккэ хаттар эме. Бааллар ди. Репертуар туран аллаана хлобура. Спектакль бар болдаана ин. Ити жарык бар ин хеджер бар хлобура менник. Мэһитер бааллар этэ. Гаврил уопсайа хаһыс бу киинэн буолла? Оо, ааспыкка эмиэ ким эрэ ыйыппытыгар ааҕан көрбүтүм. Оруол онньообут киинэм уон хэттис буолбут. Уон хэттис дии. Ээ, олох ырааппыккын дии. Онтон өссө ону таһынан били озвучканнан кыттыбыт киинэлэрим бааллар. Ол өссө уон хэттиттэн элбэх. Ээ, дии. Сөп. Оннуттан туох этэй? Холобура хаамай уһуннук, хаамай ыараханнык уһуллубут киинэ ханныгый? Билигин даҕаны олох ханыгын. Барыта бэйэтэ чэпчэки баайтык аһар. Э, оннук дьон батах буолла. Бир ханнык паар рол бэйэтэ туора чэпчэкилээх даҕаны, туора ыарахаттардаах даҕаны буолар. Холобура маҥнайгы улахан маннык основной оруолун көҥүл баатырдар буолар. Онно ол холобура тугу да билбэт этим ба. Киинэ хайдах уһулларын, хайдаҕын, ол иһин бэйэтэ кэккэ хаттардаах этэ. Онтон иккис сүрүн оруолум дьикти хаас буолар. Ол онно буоллаана эппиэтинэһэ улахан баа курдук этэ. Оччотооҕу ханыырбар холобура Далан Василий Яковлев суруйбут айымньыта хас эмэ көлүнэ аахтаҕа дии. Ол иһин бэйэлэрин төбөлөрүн иһигэр воображайдаан көрбүт геройдарын онньуур эппиэтинэһэ улахан баа курдук этэ. Онтон ол кэнниттэн аны айыы уолун оруолун онньуур эмиэ хас эмэ көлүөнэ кумира бары сэҥээрэн истэр сүгүрүйэр ырыһаттарын онньуур эппиэтинэһэ улахан баа курдук этэ. Антон оннук бар эппиэтинэһэ улаатан иһэр курдук. Билигин аны олимпийскай чемпион онньуохха наада. Аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Эмиэ хайдар эмиэ эппиэтинэһэ улахан баа курдук. Дьулусхан то бу опыттаахан буллаҕа дии Хылай улахан киинэҕэ хүрүн толорбутун дии мин үрүн түүннэрим диэн онно холоро этэргэ дылы бэйэҕин онньотоон типа эдэр уолу дии таптал туһунан дии эмиэ маннык комедия курдук дии онтон манна олох атын буллаа дии Онно ол онньообутун көмөлөһөр дуо? Көмөлөһөр бу. Ол биле киинэ түтүгэр бастакы тугум бу дии. Холобур бу Гавриил бастакы киинэтэ көҥүл баатырдар буолла миэнэ ол Мои белые ночи буолар. Онно була биле романтическая комедия это Биле билиҥҥи кэм урукку да кэм буолбатах, будущее да буолбатах, именно билиҥҥи кэм биле хаҥарарбыт иҥэрэрбит иһин билигин хайдах хаҥарарбытын курдук хаҥарабыт да. Онтон билиҥҥи киинэбэр буоллаҕына этэргэ билиҥҥи туттар хаҥарар тылларбынан уже хаҥарбаппын. Уруккулуу били историческай факторы тутуһаан иһин диэбит курдук то ону иһин кыайыахха оҥоһоллор в основном мин ити проблемаларым кырдьык ити туоху түтүгэр этэ тустуу түтүгэр этэ баста Онно билин диетаҕа дьабын дииматта. Билигин күстээх диетаҕа дьабыт. Ити диет били тустуу тренера, актерка тренера, качалка, уонна диета тренера барыта туспа тус туспа. Онно улла бары маннык күстээх контролга көрө сылдьаллар. Маннык этэргэ ылы биле. Питание. Питаниены барытын биле. Хассар да туга ыһыахтаахпын, эбиэккэ тугу иһиэхтээхпин, ужиҥҥа хас грамм ирис буолуохтааҕын иһин барытын уоттар Барытын ыйаан баран буолар. Барытын ол иһин ыарахан. Онтон киинэҕэ уһуллан бүттэххинэ олох урукку олоххор төннөҕүн да эбитэ халгыны дьарыктанахан ду ырыктынан биһаан да. Бары инник ыйыталлар. Атын тутуһа атаабыт киһи үчүгэй ба. Биле холобур Этэргэ дылы бу киинэҕэ уһулла сылдьаммын бэйэбэр онно кэлбэх туһаналлаҕым дии. Били дьарыктанан даҕаны, хайаан даҕаны, били эт-хаан да ититинэн били хайдан тупсан диэн курдук үлэнтэн сөбүлээтим. Үчүгэй курдук. Оннуттан салгыы көрүөхпүт. Тугу да Кэтэн кэтэн көрүөхпүт. Көрөөрү. Кыһын иин хэмэр көрүөхпүт. Уонна туох буолла? Триумфка та оло блин дьиэҕэ тиэ курдук киирэ була. Сөп. Отто ти улахан тустууктары дьарыктанныгыт дуо? Холобур, билин Ассадин, Тютерин диэ курдук уолаттар триумфка сылдьаллар буолла дии. Качалка көстөөчү. Көстөөчүгүт дии. Качалка кэмитигэр. Просто били тэҥҥэ буолбатах. Аны дьарыктана Биир кэмҥэ. Биир кэмҥэ диэххэ. Сөп, сөп. Онтон итинник улахан спортсменнар холобур кыттыһаллар дуу ити киинэҕэ? Ханнык тана туох эпизодка ньаматтар да? Барыта туохтар была дии? Хаҥа артыыстар. Прокопий бар да. Прокопий Петров арбалар. Прокопий бар. Э, кини бар диэбиттэрэ дии. Кини туох оруолун юруй? Ким ким оруолун? Тренер. Тренер, Япония тренера. Э, японецка японга майгынныыр. Э, наачы Эти Прокопий Түрген ролгар о бакете Айтала конечно каптын эме биһиэхэ кэлэн көмөлөһөр. Холбор Айтала конечно бардын маннык кини тутар оҥордоҕо диэбиһитинэ. Онтон Прокопий Түрген эмиэ били кэлэн сүбэлээн амалаан били съемка буола турдаҕына эмиэ наар баар буолааччылар Айталлыын иккиэн. Онно эмиэ били Постановкалаан береллер. Аха. Били Ура камера хайдах турдаҕына хайдах хамсыны ордук буоларын бэйэ тураран берер. киношник курдукта. Уонна манна эмиэ улахан сахаачча оруолугар улахан кастинг буола сылдьыбыта дии. Этэргэ дылы миэхэ эмиэ ыыта сылдьыбыттара эһэ. Хэрэй дии миэхэ ыыппыттар ону ээ мин хайдах оонньохпунуй диэн. Ону ким кими талбыттара дии ол интерьергетер. Александр Кузьмин диэн уолу талбыттара. Дьаха хаачча бээтин аймаҕа. Быраата хаан аймаҕа. Бэйэтэ Амматтан төрүттээх. Ол кини онньуохтаах хаачча оруолун. Үрдээх үчүгэй яркай образ буолан көстүөхтээх киинэҕэ. Дьэ да, онон этэргэ дылы ол кэмҥэ эмиэ оттон бу тумус туттар уолаттар бары баар буолуохтара. Барыларын этэргэ дылы улахан сүмэрдээһин кэнниттэн талбыттара. Онон олус интэриэһинэйбин бэйэм олох хаһан бүтэрин кэтэһэ дьабын олох. Олох бастакынан көрүөҕүм. Онно бэйэм эмиэ туох туох дьиэ кэргэммин илдьэ баран уопсайынан бу мэханама хаха хира бар хас биирдии киһитэ көрүөхтээх. Хас биирдии киһитэ көрүөхтээх уонна оттон Россия дьоно бары эмиэ билиэхтээх, аан дойду барыта билиэхтээх буолла. Батта маннык биһиэхэ дьоннор баалларын бу саха эрэ маннык дьоннору иитэн таһаарбытын. Сөп. Уонна баҕа санааҕыт ол аҕай мүнүүтэ хаалла. Хэмэн, хэмэн таҕылыахха. Көрөөччүлэргэ Чөл олоҕу тутуһун, спордунан дьарыктанын дьахпымаарын. Дьэ Дьулусхан. Тон бары киинэ үчүгдүк хатанарын туһугар хайаан биһини өйөөн, поддержкалаан, онно элбэх киһи үлэлии сылдьар. Киинэҕэ сылдьан. Киинэҕэ сылдьан, хахалы киинэҕэ сылдьан, хахалы киинэни өйөөн, оннуттан көрөөччү баарын тухары биһи баабыппа диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Ол аҕыйах этэргэ мэһээх буллаҕа дьону хим бары бу хахалы киинэни, хахалы киинэни маннык курдук историческай киинэлэри, спортивный киинэлэри өйөөн даҕаны бары сылдьыахтаахпыт, олох сылдьыахтаахпыт дии. Онон кытаатын буолар буолла даҕаны премьераҕа бары бараата. Дьэ Гаврил. Та уонна бу уоттар эппит тылларыгар кыттыһабын. Саха киинэтин өйөҥ, саха киинэтин сэргээҥ, сахалыы кинигэлэри ааҕыҥ, сахалыы киинэлэри элбэхтэ көрүҥ, оҕолоргутун кытта сахалыы кэпсэтиҥ, чэгиэн буолуҥ, дьоллоох буолуҥ бу кэмҥэ доруобуйа сүрдээх бастакы уочаракка турар. Онон кырдьык спордунан дьарыктанан бэйэҕит эккит-хааҥҥыт туругун чэбдигирдэм сылдьыҥ диэн. Дьэ онон бу от ыйыгар бу устуу бүтэр. Онно өрөгөй киинэ монтааһа саҕаланар, араас ити 3D, араас графикалар оҥоһуллуохтара, Москва, Санкт-Петербург дьэ опыттаах үлэһиттэрэ кыттыһыахтара. Онон сүрдээх улахан суолталаах киинэ, дьэ дириҥ ис хоһоонноох, эттээх-ииннээх киинэ буолан тахсарын кэтэһэбит. Уонна оттон биһи, бу ыгым графикка сылдьар уолаттар кырытык биһиэхэ бириэмэ аттаран ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал. Ол курдук этэбит Хэмэн Лукин, Роман Дмитриев оруолун толорууга Дьулусхан Андросов, дьэ Александр Иванов Улуу Пехлеван дьэ оруолун толорууга уонна дьэ дьэ үс төгүллээх аан дойду чемпиона, олимпийскай чемпион дьэ улуу киһибит Байбал Пинигин оруолун Гаврил Менкерев толоруохтара. Дьэ уолаттар кытаатын Хохолгут аҥара аста, киинэбит аҥара дьэ кыра хаалла олох, кыра хаалла, онон олох тулуурдаахтык, дьаныардаахтык дьэ оролгун толоргутугар баҕарабыт уонна туох бу киинэ уһуллан бүтэн улахан сэҥээриини ыллын диэммит алгыс тылбытын аныыбыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр хас чэппиэр ахсын тайм-аут биириини көтүтүмэн, чөл тэгиэн буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри!